Zo karantez ha ma vanomp enni, e chomomp e Doue ha Doue ennomp-ni. Digoromp hor c'halon da garantez Doue, rak galvet omp gantañ sed amañ hent an Ne. Gloar d'hoc'h Aotrou Doue, kaer kan e vedenn, Evit an emglev da viken e teuomp d'ho meuliñ, o c'hwi Salver ha Tad. Tud a bep gouenn yezh pob broad, gant an awen hon Itron vat. Mignoned vat, gant ar gomzidigezh-mañ emaomp o vont da genderc'hel neuze gant karta a garitez tiegezh Santez-Anna. Ar wech diwezhañ hor boa gwelet penaos e vez galvet pep den gant Doue. Da c'houde penaos e vez galvet pep pobl gant Doue. Bezomp war evezh. Arabat kemer an traoù-se diwar-c'horre. Arabat mont re vuan. Rak amañ e kaver pennaennoù diazezet war gomz Doue. Hon eus ezhomm bepred da brederiañ warno, da veveriañ. Pe neuze e tremenimp hebiou d'ar pep pouezusañ. Hiziv neuze emaomp o vont da welout galvet da betra a-benn ar fin eo mab-den. Galvet da betra eo pep pobl. Pep broad zo galvet gant e dibarelezh da zegemer enni steuñv silvidigezh a-benn mont da stummañ ur bobl nevez a bliv. Ar vroad santel eo unan alies liv. Evel pastor Israel o tastum e zeñved hag ouzh o c'has d'ar peurvanoù mat, e lakaas Doue da sevel bugulion diouzh e galon evit bleniañ ar bobl dibabet war hentoù asur. Hogen, evel m'en doa kemennet dre e ziouganer Yezekiel, ez eo deuet eñ e-unan dre Jezuz da zastum an deñved lezet hep pastor. Ha ni neuze, dedennet gant hon Tad da vont war-lerc'h Jezuz ar pastor mat, o c'hortoz bezañ unanet outañ da vat en neñvoù gant holl vugale Doue, galvet omp a-hed hor buhez war an douar, e danvez fetis hor buhez war an douar, da vezañ ambrougerion Jezuz. Kenveajourion Jezuz. Mignoned Jezuz, evel ma lavar eñ e-unan en Aviel Yann 15 15. Pe c'hoazh kenvreuriezh Jezuz, da lâret eo Iliz. Jezuz. Evel-se emañ Doue o sevel un tiegezh nevez, tiegezh Jezuz. Setu va mamm ha va breudeur emezañ, an neb a ra bolontez Doue, hennezh zo breur din ha c'hoar ha mamm. Bodadenn pobl Doue. Dastumet gant ar C'hrist eo an Iliz. E anv Eklezia o talvezout kengalv e gresianeg. Enni, en iliz, emañ strollet dre berzh ar Spered Santel an holl dud o deus klevet galvadenn an Tad er C'hrist Jezuz. Annezidi an Neñv zo endeo e klod Doue, pobl Doue en hent war an douar, hag ar re dremenet o c'houzañv ar c'hlanidigezh diwezhañ. Hiviziken neuze ez eo galvet gant an Tad ha dre berzh an Iliz kement den eus kement pobl a zo war an douar da zistreiñ davetañ ha da vezañ salvet dre ar feiz e Jezuz-Krist ha dre welc'hadenn ar Spered Santel. Jezuz a ziskler dimp hon aker da liamm, neb a ra youl Doue zo breur din c'hoar ha mamm. E diegezh ez omp ni deñved e dropell, bet dastumet gantañ pastor mat Israel. Tiegezh santel Nazaret, gwrizienn an tiegezhioù kristen. Doue a fell dezhañ o lakaat da gemer perzh en e vuhez treindedel, oc'h ober ac'hanomp evel izili e diegezh. Dre an tiegezh e tremen evit gwir steuñv ha silvidigezh an Aotrou Doue war an denelezh. Gant ur c'houblad, Abraham ha Sara, eo e tibabas Doue skoulmañ an emglev hag e c'hrataas dezho, daoust ma oant deuet endeo war an oad ha chomet divugel betek-henn, e teufe anezho diskennidi ken niverus hag ar stered en oabl. Evel ma lenner e levr ar C'heneliezh 15 5 6. Dre an tiegezh-se ma zeuas anezhañ ur bobl eo en deus Doue mennet lakaat an holl bobloù da zistreiñ davetañ ha stummañ un tiegezh nevez gant an denelezh, unvan ha liesseurt war un dro. Hag evel ma c'hoarvezas gant Abraham ha Sara e welomp, a-hed istor santel pobl Doue, en deus an Aotrou roet gras an engehentañ da goupladoù gaonac'h, o tiskouez evel-henn e holl c'halloudegezh kendruezus hag o tibab tud evit kas war-raok an emglev. E gouloù-deiz istor hor silvidigezh e Jezuz-Krist e kaver ivez, hervez an hengoun, daou bried santel eus Jeruzalem chomet divugel, Anna ha Joakim, a bede an Aotrou. O c'hortoz ar Mesiaz grataet d'o fobl gant Doue. Frouezh ar briedelezh-se bet skoet gant an amprouenn a voe benniget gant Doue a reas enni burzhud engehenterezh dinamm Mari, mamm Jezuz. E Mari, bet miret diouzh ar pec'hed e sell d'e roll dibar en istor ar silvidigezh, eo en deus Doue mennet dont da vezañ den. Ha Doue en deus dibabet c'hoazh un tiegezh, hini Mari ha Jozef, a-benn skoulmañ un emglev nevez ha peurbadel e Jezuz-Krist. Tiegezh Nazaret a gaver ennañ evel berzastumet an denoniezh viblek en he fezh o tiskuliañ er barr steuñv karantezus ar c'hrouer war an den par ha parez, krouet diouzh skeudenn Doue. Eno e krogas Doue da adsevel an denelezh dre an Adam nevez Jezuz, ganet eus an Eva nevez ar Werc'hez Vari, ha gant emginnigadenn Sant Jozef roet holl, roet a-grenn, eñ ivez, da sevenidigezh er barr Doue. Gant Mari ha Jozef en deus bevet Jezuz, Mab Doue deuet da vout den, ur vuhez tiegezhel ma sank enni e wrizioù Tiegezh-meur Jezuz a zo an Iliz. Sellomp a-hed al Bibl er brav tiegezh, dezhañ e skuilh Doue klod ha galloudegezh. En hengoun eo avat e vez diskouezet dimp e tas deiz an daspren Anna ha Joakim. O dalvoud estlammus, Mari krouet dinamm, Frouezh holl skedus ar c'hras war he zad hag he mamm. Ganet e voe ganti Jezuz ar Mesiaz. Pedenn fizius e bobl an Aotrou he c'hlevas. O kavell Mab Doue, ti Jozef ha Mari, e-kreiz e c'heller dont hep aon da c'houdoriñ. Tiegezh meur Jezuz eo bremañ an Iliz. En oaled Nazaret e tenn sab e c'hoantiz. Doue zo karantez ha ma vanomp enni, e chomomp e Doue ha Doue ennomp-ni. Digoromp hor c'halon da garantez Doue. Rak galvet omp gantañ, sed amañ hent an e. Klod Aotrou Doue, kaerad kanevedenn, Evit an emglev da viken e teuomp d'ho meuliñ, o c'hwi Salver ha Tad. Tud a bep gouenn, yezh, pobl, oad, gant an awen hon Itron vat. Dieu est amour, si nous demeurons dans l'amour, nous demeurons en Dieu, et Dieu demeure en nous. Ouvrons nos cœurs à l'amour de Dieu, car nous sommes appelés par lui, c'est le chemin du ciel. Pep broad zo galvet ganit dibarelezh da zegemer enni steuñv ar silvidigezh. A-benn mont da stummañ ar bobl nevez a bliv ar vro a santel eo unan alies liv. Tout peuple, dans sa singularité, est appelé à accueillir en lui le plan du salut, afin de former un peuple nouveau et plein de vie, la nation sainte, une et multicolore. Mignoned vat, chers amis, aujourd'hui nous allons poursuivre notre lecture de la charte de charité de Tiegezh Santez-Anna. La fois dernière, nous avions vu comment tout homme est appelé par Dieu. Comment tous les peuples sont appelés par Dieu. Soyons attentifs. Ces notions peuvent paraître simples. Tout homme est appelé par Dieu. Il n'y a pas de mots bien compliqués là-dedans. Cependant, il s'agit là de principes fondamentaux fondés sur l'Écriture sainte, vous avez remarqué les versets bibliques mentionnés, et qu'il nous faut sans cesse méditer afin de saisir en profondeur le plan de salut de Dieu sur l'humanité. Aussi, je vous invite à revenir sur le premier enregistrement afin euh, de ne pas aller trop vite, je dirais de prendre les choses à la légère. Continuons donc notre euh, exploration. Jezuz a ziskler dimp o na kerc'hat al liamm. Neb a raio Doue zo breur din c'hoar ha mamm. E diegezh ez omp ni deñved e dro-pell. Bet dastumet gantañ pastor mat Israël. Dieu, pasteur d'Israël, qui rassemble ses brebis et les mène vers les bons pâturages, suscita des pasteurs selon son cœur pour conduire le peuple élu par des routes sûres. Mais, comme il l'avait annoncé par son prophète Ézéchiel, Dieu est venu lui-même par Jésus afin de rassembler les brebis laissées sans pasteur. Attirés nous aussi par le Père à marcher à la suite de Jésus le bon pasteur, attendant d'être définitivement unis à lui dans le ciel avec tous les enfants de Dieu, nous sommes appelés tout au long de notre vie sur la terre à être les compagnons de Jésus. On pourrait dire les co-voyageurs avec Jésus, les amis de Jésus, comme il le dit lui-même dans l'Évangile selon Jean 15, 15. La Fraternité de Jésus, l'Église de Jésus. Dieu forme ainsi une nouvelle famille, la famille de Jésus. Voici ma mère et mes frères. Celui qui fait la volonté de Dieu, dit Jésus, celui-là est mon frère, ma sœur, ma mère. Évangile de Marc 3, 14. L'Église, selon son nom grec, Ecclésia, signifiant appel, est ce peuple de Dieu rassemblé par le Christ. En elle se trouvent réunis par le Saint-Esprit tous les hommes qui ont entendu l'appel du Père dans le Christ Jésus. Les habitants du ciel, qui sont déjà dans la gloire de Dieu, le peuple de Dieu en route sur la terre, et les trépassés, vivant la dernière purification. Tout homme sur la terre, de quelque peuple qu'il soit, est désormais appelé par le Père, par le moyen de l'Église, à revenir à lui, à être sauvé par la foi en Jésus-Christ et par la régénération du baptême. Sellomp a-hed ar Bibl lec'h brav an tiegezh, dezhañ e skuilh Doue klod ha galloudegezh, en hengoun eo avat e vez diskouezet dimp. E-tal dezhañ daspren Anna ha Joachim. Regardons tout au long de la Bible la belle place de la famille, par elle Dieu répand gloire et puissance. Mais c'est la tradition qui nous montre, à l'aube de la rédemption, Anne et Joachim. Dieu veut nous faire participer à, la, à sa vie, sa vie trinitaire, en faisant de nous comme les membres de sa famille. Le plan de salut de Dieu sur l'humanité passe en vérité par la famille. C'est avec un couple, Abraham et Sarah, que Dieu choisit de sceller l'alliance et leur promit, bien qu'ils fussent déjà âgés et demeurés sans enfants, que leur viendrait une descendance aussi nombreuse que les étoiles du ciel. C'est par cette famille de laquelle naquit un peuple que Dieu a voulu ramener à lui tous les peuples de la terre et former une nouvelle famille à la fois unie et diverse avec l'humanité. Comme il advint avec Abraham et Sarah, nous voyons tout au long de l'histoire sainte du peuple de Dieu que le Seigneur a donné la grâce d'enfanter à des couples stériles, montrant ainsi sa toute-puissance miséricordieuse et choisissant des hommes pour mettre en œuvre l'alliance. Et l'on trouve encore, selon la tradition cette fois, à l'aurore de l'histoire de notre salut en Jésus-Christ, deux saints époux de Jérusalem, demeurés sans enfants, Anne et Joachim, qui priaient le Seigneur dans l'attente du Messie promis par Dieu à leur peuple. Le fruit de ce mariage, marqué par l'épreuve, fut béni par Dieu, qui produisit le miracle de l'Immaculée Conception de Marie, mère de Jésus. C'est en Marie, gardée du péché en vue de son rôle unique dans l'histoire du salut, que Dieu a voulu devenir homme. Et Dieu a encore choisi une famille, celle de Marie et Joseph, afin de sceller l'alliance nouvelle et éternelle en Jésus-Christ. Dans la sainte famille de Nazareth se trouve comme résumé toute l'anthropologie biblique, révélant le projet d'amour du Créateur sur l'être humain, homme et femme, créé à l'image de Dieu. C'est là que Dieu commença à restaurer l'humanité dans le nouvel Adam, Jésus, né de la nouvelle Ève, la Vierge Marie, soutenu par l'oblation de Saint Joseph, tout donné lui aussi à l'accomplissement du projet divin. Fils de Dieu fait homme, Jésus a vécu, avec Marie et Joseph, une vie de famille dans laquelle la grande famille de Jésus qu'est l'Église trouve toujours ses racines. O kavell Mab Doue, ti Jozef ha Mari, E-kreiz e c'heller dont hep aon da c'houdoriñ Tiegezh ma Jezuz eo bremañ an iliz. En oaled Nazaret e tenn sap e c'hoantiz. Ton berceau, fils de Dieu, la maison de Joseph et Marie. Chez toi, on peut venir s'abriter sans crainte. L'Église est désormais la grande famille de Jésus. Du foyer de Nazareth, elle tire la sève de sa beauté. Eürus oc'h c'hwi Anna, ho peus lakaet er bed ar verc'h oa da vezañ mamm da Salver ar bed.